cha sôm chấm riêu sú nâng sút đáy bốn bốn đừng ọc nhé ngày ní vừa mục chụp nè kru nó không cam vị thi sạch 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 bì chùm ngài nè kru chú mua dây trái rá cứ chì kru bằng riêng mô bì vì xe lai bởi xí sạch không cam vị thi sạch lai chùm ngàn thamay tùm rắp khắp sát ngày ní nè kru bán đọa sẵn bì chùm bục tì muối mê riêng tì bấy cầm nò cầm nát nâng ca bài bù phục phản đầy kru bì bốn bốn riêng chóp ôn bốn ai bạp bàn bì ả dụng ca nâng thiếp xong rồi bà phục phần đầy bàn dàng trầm trớ tam rồi dạc lâm xa mẹ riêng. Bì bò rần ní ông bì bạ giá ca ả tay tạc cá nâng bà chạp bón bàn dàng dịch trầm trớ hai nâng ai cầm nọt bì cho là nà rồng cờ thuyp. Chà. Nhưng chứng xùm rạp lâm xa thang ngay ní nẹ cừu có bàn đọa xa rong miên bàm bây xùm núa. Chà. Nhưng chứng ប្រាំបីសំណួរនេះបងប្អូននឹងចូលរួមសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូនៅក្នុងវីដេអូនេះចា៎អញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរទី1ចា៎សំណួរទី1សួរថាតើភពផែនដីកើតឡើងយ៉ាងដូចម្តេចចា៎អញ្ចឹងសិក្សាថាតើភពផែនដីកើតឡើងដោយសារអ្វីចា៎ ចឹងយើងកលេចមើលនេះចម្លើយចាចឹងភពផែនដីគឺកើតឡើងដោយសារដុំធូលីសិលានិងទឹកកកនៅក្នុងលំហទំនាយផែនដីគឺបានទាញចាចាំមានន័យថាភពផែនដីដែលកើតឡើងនៅយើងមករស់នៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺដំបូងគឺកើតពីដុំធូលីសិលាហើយនិងទឹកកកដែលនៅស្ថិតនៅក្នុងលំហហ្នឹងដែលវាមានទំនាយទាញប្រមូលផ្ដុំគ្នាចា ហើយនៅក្នុងទំនាញនឹងដែរគឺបានទាញជាដុំជាដុំលក្ខណៈថាអូវានៅក្នុងលំហទាញឲ្យមកប្រមូលផ្ដុំជាមួយនឹងខ្លួនរបស់វាហើយបង្កើតមានន័យថាបង្កើតទំហំខ្លួនរបស់វាឲ្យកាន់តែធំហើយមានចលនាកាន់តែលឿនចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជាហេតុផលតើតើនៅការបង្កើតខ្លួនឯងមានន័យថាផែនដីគឺកើតដោយសារទំនាញទាញពីដុំធូលី สิล้าให้นั่งตะเกาะในขนมห่อแต่เฟอร์เอาวิมีนตมพงเวียนกันแต่ท้มให้มีนจารณาการแต่เลือนจ้ะจังสมบูรณ์อ้นอายกระเลงมือรูปเพียบบันแท้จ้ะนี่รูปแผ่นใดบางยืงอ่ะจ้ะจังนี่คือจารณาบางเวียเอาวิมีนประมวลดมบางเวียนรูปเรียงบางเวียนนั่งเบอร์คือบานกาดอลสอบไงในไอจ้ะจังสมโนตีมุ้ยยัง បញ្ចប់អញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរទី2បន្ទាប់ចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរទី2នេះគេសួរថាតើគេអាចដឹងពីប្រវត្តិពិតប្រាកដនៃភពផែនដីបានដោយសារអ្វីចា៎អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមបញ្ជាក់សំណួរម្ដងទៀតតើគេដឹងប្រវត្តិពិតប្រាកដនៃភពផែនដីបានដោយសារអ្វី ចឹងមិញយើងសិក្សារួចហើយតើតើនឹងការកកើតឡើងរបស់វាគឺការកកើតឡើងពីដុំធូលីសិលាហើយនឹងទឹកកកនៅក្នុងលំហចា៎អញ្ចឹងនេះហេតុអីបានជាគេដឹងថាប្រវត្តិរបស់ភពផែនដីគឺកើតឡើងនៅហ្នឹងអញ្ចឹងគេសួរវិញប្រវត្តិពិតប្រាកដរបស់វាគឺគេសិក្សាទៅលើអីវិញចុះតើអញ្ចឹងយើងក៏លេចមើលតាមកំណែទាំងអស់គ្នា អញ្ចឹងគេអាចដឹងប្រវត្តិពិតប្រាកដនៃភពផែនដីគឺដោយសារការប្រមូលអាចផ្កាយឬសិលាតាំងពី4600លានឆ្នាំមុនរហូតដល់4500លានឆ្នាំមុនចា៎អញ្ចឹងនេះអញ្ចឹងអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគាត់បានសិក្សាពីប្រវត្តិរបស់ភពផែនដីរបស់យើងណាចា៎ទីមួយគឺការប្រមូលនៃអាចផ្កាយឬក៏ជាសិលាដែល កើតមានតាំងពី4600លានឆ្នាំរហូតដល់4500លានឆ្នាំមុននឹងគឺដើម្បីសិក្សាពីប្រវត្តិពិតប្រាកដរបស់ភពផែនដីរបស់យើងចា៎អញ្ចឹងពួរនៅក្នុងនេះគឺវាសំខាន់ដើម្បីអីអាចផ្កាយទាំងអស់ហ្នឹងនៅឬមួយក៏សិលាទាំងអស់ហ្នឹងគឺដើម្បីសិក្សាពីអាយុកាលរបស់សិលា ឬមួយក៏អាយុកាលនិងប្រវត្តិរបស់ភពផែនដីរបស់យើងចា៎អញ្ចឹងនេះរូបភាពភពផែនដីយើងនៅថតពីក្នុងលំហណាចា៎អញ្ចឹងគឺនេះគឺជារូបភពផែនដីរបស់យើងចា៎អញ្ចឹងសរុបមកវិញមកគឺប្រវត្តិពិតប្រាកដរបស់ភពផែនដីយើងគឺការសិក្សាគឺដោយសារ
Ca promo này ạch cái hay nâng xị la nâng đồng bay một sao chiêu đăng vi bộ vọt bỏ vía chà chứng dân xùm nua tí bí cả trời bình chóp chứng dân châu đo xùm nua tí bay bình toạc xùm nua tí bay xua thả ta bạc giá cả ạ tay tạ ca miên ủ xùm man bồn man bạp hết ở vậy khá ta bạc giá cả ạ tay tạ ca miên ủ xùm man bồn man bạp hết ở vậy khá chà chúng chim đang hay nơi khôn ông ở ca cả cát phục phan đại dương thời tạm miền núi Saman miền ca cả cát làng vùng tây nơi khôn ông nếp bạch gia cát dương cứ trai trên diệp bí cứ bạch gia cát tây tạ cá hai nấc bạch gia cát bạch ban ca dương sập ngày nằng trước nơi khôn ông sùng núi nấy cái xua bị tây tạ cá chấm tây tạ cá bạch dương cứ miền núi Saman là vậy khá chả chấm núi Saman dương cứ miền Pram chả Pram Prophet chúng ở dương sức xa tầng pram nó cứ miền ấy khá tỏ dương cái lệch mưa tầng ọc nìa chà chân tìm mũi cứ miền Usman carbon dioxide tì bí cứ Usman hydrogen hồi tì bấy cứ Usman azote tì bốn cứ Usman helium hồi trong cao kế cứ trong hai tực chà chân Usman pram prophet ní hói đại cát miền nư ở tây tạc cao chà chắc Usman đã miên ca bằng ca đồng bốn kê nơi khăn ông phục hành đây bao giờ nè chà chắc cứ đồng bốn cứ miên tại pi và phê tế cứ nè chà xong tốt miên tầm mê tán đằng em mùi nhẹ tê đại vơ thua đồng nợ chung quanh bè tật đó nha cao mốt có việc ban bổng bay miên đây theo bổng bay phía là ớt ưu mùi còn xử mạng sự thiết nơi khăn ông bạc giả ca nâng đói xa cam rồi xa mây bè hạt tật mình nên thay vì là tua rong cam rồi xa mây bè hạt tật hạ ban bổng bay thì là ớt rồi xa mây bè hạt tật nâng ở bạc giả ca nâng hái có việc ban bắt bong từ vình chả chẳng ca bắt bong đi hái cứ chì mù là hai để thơ ở Usman đằng pin nấy cứ sao ấy chả mình nên thay nơi bê đã việc bắt bong cứ bần đa lời phục phân đầy bởi dưỡng miền mặt tối hay nâng tùng điện sau chả chúng ở bờ tốt bị khôn ca bắt bong nơi khôn bạ giá ca đồng bông nâng tiệt cứ chập đa miên ca cả cả làng miên đây tha ở tờ bốn dân miền pì cứ mê tán hay nâng a mùi nhẹ để vừa đồng nào trung bình bệt tật đắng á bờ tốt máu với thử cam được xem bệt tật vì bắt bong bờ tốt bị bắt bong cứ dân còn miên ca cả cả mà thịt mây đài chả chúng sự mà sự thiệt thay nó cứ miên thay này cứ miên Usman đang ở nằng để miên ca cả cả là chả cứ miên carbon dioxide azot hay nâng chùm hai tầng hay tiện tơ nâng Usman sen tiết để miên ca cả cả nó cứ có miên tụm đẹp tụm nôn chỉ mùi nâng bẩn túc nôm phơi này để miên ca cả cả này Usman tiệt tay tay ca nó cả là cái này chả nhưng chẳng tiếp tục nâng xử nụ tị bay ní nè cửa xông mình chọc nè ca bằng hán chẳng nhìn cho đó xử nụ tị buồn xử nụ tị buồn khi ao dương cho rì bọc bí bạc giá cả tay tất cả chà chẳng mình nè cửa ban bằng hán tru hói tiếp tục nâng bạc giá cả tay tất cả bỏ nhớ chà chẳng dương cái lệch mơ ta cầm này tự ngọt khỉ chẳng này bạc giá cả đồng bông bỏ nhớ cư tập bốn chứ cả là bị tùm điên bà phân đấy tiên nhu Usman bị bà phết đầm bay bằng cát bà giá cát đầm bốn cư miến mê tán nâng a mùa nhạc để thua đầm ná trong quân bà tật chạm chẳng tư tùm bốn cư miến đập bi nâng tế để thua đầm ná trong quân bà tật cứ mê tán nâng a mùa nhạc chạm chẳng bật toa tiết cứ khói bì tật tùa rô nâng cam rồi xa mây bà tật ban bù bày xa mà sự thiết viên hái cư bà giá cát nâng cậu bán chạy tranh tập hợp tử miền đây tha việc bắt bong từ với nhé chả chương mình toa mau bị ca bắt bong hái cứ nè cứ bật đà lòi pan đấy miền mặt tốt thùng điện sau chả chương mình toa máu cứ vậy giờ các mấy cái chắp đam ca cả ca chả cả ca miền ở đây chia được carbon dioxide azot hay năng chấm hai tầng hay được không lúc miền tập nhẹ tập nón tiệt tôn đường bảy giá cát pi ca bản tục nông phơi cơ miến ca cả ca nêu sman xây tiệt đài chả
អញ្ចឹងនេះគឺជាលក្ខណៈនៃការកកើតបរិយាកាសនៅអតីតកាលរបស់យើងណានៅក្នុងលើភពផែនដីចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងទំនាក់ទំនងជាមួយបរិយាកាសនេះដែរគឺនេះដូចអ្នកគ្រូបានបង្ហាញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនេះអាចមានកកាបូនឌីអុកស៊ីតហ្នឹងគឺប្រហែលជា 10% ទេអាសូត2ទៅ 3% ហើយនឹងចំហាយទឹកចា៎អញ្ចឹងយើងចូលដល់ខ្លួនអាចកលេចមើលរូបភាពនេះចា៎អញ្ចឹងរូបភាពនេះគឺបង្ហាញអំពីបន្ទប់ភ្នំភ្លើងចា៎នេះបន្ទប់ភ្នំភ្លើងគឺវាមានចំហាយបែបនេះមានន័យថាវាផ្ទុះទៅវាមានផ្សែងឬមួយក៏ធូលីអញ្ចឹងឧស្ម័នដែលមាននៅក្នុងបន្ទប់ភ្នំភ្លើងហ្នឹងគឺវាមានការបង្កើតឡើងដែរចា៎អញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរទី5បន្ទាប់សំណួរទី5សួរថាតើបរិយាកាសបច្ចុប្បន្នមានអ្វីខ្លះចូលប្រាប់ពីភាគរយនៃឧស្ម័ននីមួយនីមួយចា៎អញ្ចឹងយើងមិញបានសិក្សារួចហើយតើតើនឹងបរិយាកាសអតីតកាលអញ្ចឹងយើងចូលដល់បរិយាកាសបច្ចុប្បន្នវិញម្ដងថាតើបរិយាកាសបច្ចុប្បន្នមានឧស្ម័នអ្វីខ្លះហើយយើងនឹងរៀបរាប់ពីភាគរយនៃឧស្ម័ននីមួយនីមួយទៀតដែលថានៅបច្ចុប្បន្នយើងហ្នឹងណាចា៎ចា៎អញ្ចឹងបរិយាកាសបច្ចុប្បន្នយើងមានឧស្ម័នដូចជាអាសូតប្រហែលជា 78% អុកស៊ីសែន 21% ហើយនឹងចំហាយទឹកចា៎អញ្ចឹងមាន 1% ទៀតនៃឧស្ម័នដែលមានដូចជាឧស្ម័នកាបូនិកចំហាយទឹកអាកុងណេអុងសេណុងគ្រីបតុងអេលីយ៉ូមេតានអ៊ីដ្រូសែនអូសូនហើយក្នុងនោះក៏មានកាបូនអ៊ីអុកស៊ីតប្រហែលជា 0.03% ផងដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងឧស្ម័នបរិយាកាសបច្ចុប្បន្នរបស់យើងគឺមាន3ធំធំនៅក្នុងហ្នឹងណាចា៎អញ្ចឹងអាសូតមានច្រើនជាងគេគឺរហូតដល់ 78% អុកស៊ីសែនមានតែ 21% ទេចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងចំហាយទឹករបស់យើងគឺមានតែ 1% ទេប៉ុន្តែនៅក្នុង 1% ហ្នឹងទៀតគឺមានឧស្ម័នជាច្រើនដែលនៅស្ថិតនៅក្នុង 1% នៃចំហាយទឹកហ្នឹងណាចា៎ដូចអ្នកគ្រូបានរៀបរាប់មកអញ្ចឹងដូចជាមានកាបូនិកអាកុងណេអុងសេណុងគ្រីបតុងអេលីយ៉ូមអ៊ីដ្រូសែនអីអញ្ចឹងទៅចា៎ហើយអញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរបន្ទាប់គឺសំណួរទី6ចា៎សំណួរទី6សួរថាដូចម្ដេចដែលហៅថាវត្តអុកស៊ីសែនចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជាវត្តអុកស៊ីសែនចា៎អញ្ចឹងវិលចុះវិលឡើងអញ្ចឹងចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនកលែកមើលទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងវត្តអុកស៊ីសែនមានន័យថាគឺជាការកើតឡើងហើយនឹងបាត់បង់ទៅវិញចា៎អញ្ចឹងរុកនេះមានន័យថានេះអុកស៊ីសែនមានន័យថារុក្ខជាតិយើងគឺបង្កើតអុកស៊ីសែននេះចេញពីដើមឈើទៅបន្ទាប់មកវាទៅក្នុងបរិយាកាសបរិយាកាសហើយស្រូបដោយសត្វអីអញ្ចឹងទៅសត្វក៏បញ្ចេញតកតងនឹងឧស្ម័នកាបូនិកចាបញ្ចេញកាបូនិកហើយកាបូនិកក៏រុក្ខជាតិស្រូបដែរចាស្រូបដើម្បីធ្វើការលូតលាស់ណាចាអញ្ចឹងនេះគឺជាវត្តអុកស៊ីសែនចាមានន័យថាវាកកើតឡើងវិញហើយក៏មានការបាត់បង់ទៅវិញដែរចាអញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរបន្ទាប់សំណួរទី7សំណួរទី7គឺចូលរៀបរាប់ពីឧស្ម័នកាបូនិកនៅក្នុងបរិយាកាសចាអញ្ចឹងយើងនៅក្នុងនេះគេឲ្យយើងរៀបរាប់ពីឧស្ម័នកាបូនិកនៅក្នុងបរិយាកាសម្ដងចាអញ្ចឹងយើងកលើកមើលទាំងអស់គ្នាតើឧស្ម័នកាបូនិកហ្នឹងវាកើតឡើងយ៉ាងដូចម្ដេចអញ្ចឹងណាចាអញ្ចឹងឧស្ម័នកាបូនិកគឺជាឧស្ម័នដែលកើតមាននៅក្នុងបរិយាកាសហើយវាជាឧស្ម័នម្យ៉ាងដែលបាត់បង់ពីផែនមានន័យថាវាមិនបាត់បង់ពីផែនដីប៉ុន្តែវាបាត់បង់នៅក្នុងបរិយាកាសអញ្ចឹងមានន័យថានៅលើភពផែនដីរបស់យើងនៅតែមានឧស្ម័នកាបូនិកអញ្ចឹងប៉ុន្តែក៏វាអាចបាត់បង់ពីបរិយាកាសបានដែរចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងបរិយាកាសរបស់យើងគឺមានផ្ទុកសមាសធាតុកាបូនិកនឹងនៅពេលដែលមានន័យថាវានៅក្នុងទឹកភ្លៀងហើយក៏ហូរចូលទៅក្នុងសមុទ្រដោយឆ្លងកាត់រយៈពេលយូរ
Usman carbonic có prai khai từ chiếc thamo cầm báo đầy mình tùm rúng đôi chiếc ca xôn carbonate. Chạm. Chắc nơi khăn ông ní mình này thà nơi bê đại viên nơi khăn ông bạc giá cát cư có viên mình tục Usman carbonic đài. Chạm. Chắc nơi bê đại viên phliêng nơi mình này thà nơi bê đại viên phliêng thẻ mó cư viên màu tờ tàm tật phliêng khô chô tật khăn ông sử mốt. Hai nơi bê đại viên mình rồi dạng bê dù rộp rồi chnam rư mùi gò ở khăn ông bê vừa liên nà muối chắc Usman carbonic nữa có viên ban prai khai tới chỉ thơ mò cổng bào đại miên ở tùm rong chiếc ca xôn carbonate chẳng mùi tiết cư ca carbon ít miên này thà ở cao tỷ viên ban khai tới chỉ ca xôn carbonate đó nè chẳng có viên ban prai khai tới chỉ fossil internet. Mình này thà vì cho lòng cắt rồi dạng bê với liền mối cư rộp quán chân nắm. Chẳng. Chẳng việc bàn khai chỉ phô xí lần đần nè. Chẳng bệnh ăn đần nè. Cả bao nè tục nông bệnh dũ cư việc bàn khai tư chịu xe mang cả bọn địch mà đón tiết tức nông bạc dạng. Nì. Chẳng mình này thà nơi khăn nông ní. Nơi khăn nông việc khai chỉ phô xí lần đần nè hát. Rồi bê hát dương tiên như một bà bà. Tiên ăn đần nè phô xí một bà bà hát. Chúng ta phải là dân bà bà vì khai chi chùm hai. Chùm hai chẳng hãy đưa dân bà bà dân dân rõ thằng ngày nữa. Chúng ta có việc bàn bằng cách Usman carbonic lăng quên mà đón tiết tực nông bà rìa cả. Chúng ta cứ chia ở quay đại cao lăng bì Usman carbonic nực nông bà rìa cả. Chúng ta sẽ đọc một quên cư Usman carbonic nực nông bà rìa cả. Mình bắt bóng bị phân đầy tề. Còn tại vì ai bắt bóng bị bại giá cả, đời xa ấy. Đời xa vì hồ bị, miền này thay vì nơi không bại giá cả, vì thử tực liếc vì hồ để cho xa mốt hói. Ai khai thì chỉ mò còn báo, rồi cứ cho lòng cắt, bài khai thì chỉ phục xíu và tọp máu. Cái dô phục xíu ở đời nạn, nâng tự bảo bác, có việc khai thì chỉ Usman carbonic mà đón tiết nơi không bại giá cả đài, chàng. Chân này dương ai kể lệch mơ rục hiệp, chàng ít. Rụp hiệp là carbonic bởi dưỡng nữa. Chà, chắc Usman carbonic cứ viên nó không phải giả cả bạp ní. Cứ vì ai khai chia carbon dioxide. Chắc ní sợp đại rụp chết. Chà, sử mẹp ca lụt loa bọc quát. Sạch vấn. Nếu bê đại ní ở việc khai chi fossil. Nếu bê đại việc khai chi fossil hói. Cứ kê ai tiên vô viên mọc bạc chi ấn tận nhẹ. Sử mẹp rung chạc. Sử mẹp. Dân dân bỏ dân chắc nơi bê đai ca pra pra rung chạc nơi biên chùm hẹt bị chênh bị rung chạc xa thiệt chênh bị rung chạc nơi bê đai pra pra ăn tử nẹ nâng tớ rung mươi cỏ rột dân nâng tớ chân viên có phê ủ xa man carbonic nâng cứ lăng tực nông bạc giả ca huỳnh hay nít bật sân chìa sát hay nâng rô cử chiếc đài vì ngọp tớ. Có việc bàn bùm lại, mình này thay vì bệnh chênh như Usman carbonic nâng tứ, nông bạc giá cao bình đuổi khní à, chả. Chính dân châu đa xung nụ trong cáo cư xung nụ tì bạm bầy, chả. Chính xung nụ tì bạm bầy kì xua thà, ta vì nhẹ vị trí xa rục nà, đai bằng cáo trích đầy thuyết rứ cho lần ná rung cờ thuyết, chả. Chính này cứ xông an bằng chạm mà đoàn tiết. Ta nhạc trích đầy rụt ná, đai bằng cá trích đầy thịp rốt sạch, rứ cho là ná rụt cả thịp. Thần chân ở dương cái lệch mơ chùm lại được ngọt nha, thả ta nhạc vị trí xa rụt ná muối. Chân nhạc vị trí xa đại bàn bằng cá trích đầy thịp rốt sạch, rứ mươi cả cho là ná rụt cả thịp ná cứ chmua, Albert Wiesner. Thần chân còn bàn sức xa tham mạch đáy. Chất nước nông ở khlâm xa này cứ hẹt rưu bằng hàng nhằm bị rụp hiệp này. Chà. Rụp hiệp này cứ dân bằng hàng bị thuyết. Chân thuyết thông thông bởi dân cứ miên bằng phí. Eurasi, American Church, American Tổng, Afrik, Atlantic, Australia hay nâng India. Chân ta mà dạng ca sức xa bỏ quát nữa ngại. Phi tổ bốn quát kết tháng. Thuyết tầng ốc cứ nơi chọc nè. Mình này thay vì chìa tiếng đầy tầm mũi. Chẳng ở nơi không tiếng đầy tầm mũi nó cứ kì hào thà bong xía. Chà bong xía nó cứ
tweet tầng ọt nâng nịa mê nê thà tweet tầng ọt nâng cứ thật nơi chọc nịa bởi tay cài mọc rồi bị quạt bàn sắc xa nâng cứ khơi thà tweet tầng ọt cứ ai miên cho lần nà rụng cầm mê nê thà viê rốt sát đạt trình bị khía nè chả rời xa quạt bàn sắc xa tới lơ tùm rông sĩ la nơ tam ở tweet ni mùi ni mùi hồi không nói của quạt bàn sống kết khơi vì cả quạt phiếp thiếp á quạt phiếp thiếp bì chân nằm ở bì rồi hạ sập liên chân nằm môn cứ thuyếp này chọc nìa khỏi máu quạt có đừng thà thuyếp từng ốc cứ biên trả lời nà mình nơi thà bì rồi sạch chân hỏi bàn chế quạt ao trước đây mùi thà chia trước đây thuyếp rồi sạch rồi mùi có trả lời nà rung cầu thuyếp này ai chả chúng tiệm tông nâng cao bằng hàng khâm xa ngày nít nhạc cụ xông mình chọc tiệm tông nâng cao bằng hàng hai nhạc cụ có xông ọc côn xâm rạp ôn phô ôn nâng nông ca tạm đàn tu sân à vít ôn nhạc cụ bị đàn là chọc nâng cho rùm ca sạc xa tạng ọc nìa chúng chỉ trong cáo nhạc cụ có xông chung bò ôn phô ôn à miên xô cập hiệp lõ nâng chọc cháy nâng nông ca sạc xa xông ọc côn